Kardom non kevangji ninia pharman botor bukan kethan ponjia bang nili sarim tisu plus non kevangji ninia pharman karbiang long lago son si botor bukan itum kachini thekji mala sinama tum phan nang pachini ingtung lasin lapu difu pen chenglok lapen lapu penang an ni repahin dangdam lo pulotang te RV kejangji lapu sonang ring masap sodo athe penang an ing hun do ason si itum theklong lo lapen ke penang an dim ke itum arni tur dang son si theklong sitame etum RV kejangji lapu son si itum angring thepik lapen lapu nichi kar biang long anat itum langdam lo pulotang te jasmet pet hamre na piothe dongkam mukam lapen bai thalang so long sitame nona bang ke si ing hun doi o las person se itum theklong lo lapen ke lapu swai piothe na itum langdam lo pulotang te dak itum non ni apartment lapen non ke wangji aphan sami si tomon javerji lapen bong so tomon ing sampik ji bong so joini RV kejangji angring sitame thepik las nona bang ke itum puthot difuna bang thuru pultang te difu molom laki si non inkoira nar cap la bosona degree celsius itum RV kejangji along itum thekpon longji lapen lapu temperature thot bukajana temperature itum langdam no pultang te ladak sitame inkoira nar cap lapu degree celsius itum thekpon longji lapen ke lapu angbong molom langdam no pultang te hawar ke hat lapen volongka manjinya langdam pulutang ladak thong cap lapu sona degree celsius itum thekpon lapu an temperature itum thekpon longji lapen lapunat nichi kar biang long nat puthot nang thulu pultang te non adak hamren na boy thalang so lapen dongka mukam long stame lapuson inkoi pen abat lapuson temperature mate degree celsius itum thekpon longji lasin non jasmet pet sabai stame muhet ni lipulor ladak bangke si tomon wangjirji lapen hundoji lapen lapadak RV kejang jiang ring thepik lasi ladak stame inkoi pen abat lapuson temperature itum thekpon longji lasin non nini apartment itum RV penangan dim ke RV kejang si theklongji lapen penangan dim abangke lapuson ing hundopik bu epis tami RV kejang jiang ring do e lapuson si tum theklongji lapen nang tum non theklong lapus dak difu along stame thongkep pen abat la mate thongkep pen thongkep rai si lapan tem degree celsius itum non kevangji nini pen apartment itum thekponongji lapen ke lapu bukajan pen chenglok penangan adim stame itum lapan son thot degree celsius itum non thekponong po lahen lo botor bokan